Siwmai sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, ydyn eisiau I geisio I Mewnsefydlu y meddalwedd sydd yn galw Node.js ac hefyd NPM ar y cyfrifiadur hwn. Os ydych chi'n wedi gweld fy fideo o'r blaen, sef yr fideo yn uniongyrchol yn olaf, i'r fideo yma, os ydyn yn defnyddio y cefndir weithrededd Linux gyda'r blas neu'r dosbarthiad dev1 neu dev1, dim ond I nodi, dwi'n yn dyfalu mae'r ymganiad priodol yn dev1 achos mae gyda nhw y cyfeiriad wefan arall sydd yn galw dev cysylltnod ac wedi .org sydd yn cyfeirio at yr un wefan. Felly yn y fideo olaf, rydyn ni'n defnyddio yr dev1 ac gyda fe y rhyngwyneb graffig defnyddiwr LXQT ac roedd y rhain yn rhedeg allan oddi wrth yr ffôn cof allanol USB ar fy hen cyfrifiadur gyda'r 2 GB sef ar y ThinkPad R51 sydd nawr yn y flwyddyn 2022 yn weddol yn hen. Ond yn y fideo hwn, yn ytrach na'r rhedeg yr cefndir weithrededd oddi wrth y ffôn cof allanol USB, dwi'n nawr ar yr un peth cyfrifiadur sef yr R51 yn rhedeg oddi wrth yr cefndir weithrededd ar y disg caled. Ac nawr, os rydyn yn rhedeg y gorchymyn LSB tanillell release gwagle namin A o dod I hyd o'r tradegaeth ac hefyd yr fath o'r dosbarthiad Linux. Nawr, oddi wrth y disg caled, rydyn yn rhedeg yr cefndir Linux Debian gyda'r goslyniad 1.10 ac wedyn ar gyfer yr rhyngwyneb graffig defnyddiwr, rydyn yn defnyddio yr amgylchiad desgfrig Trinity gyda'r goslyniad R40.10.11 ac wedyn rheswm pam dwi'n yn rhedeg yn yr cefndir weithrededd yma heddiw yw dwi'n eisiau I Mewnsefydlu y meddalwedd Node.js ac hefyd NPM. Roeddwn ni'n yn geisio I gwneud hyn ar yr dev1 ac hefyd yn y rhyngwyneb graffig defnyddiwr LXQT 2, ond roedd hyn yn anllwyddiannus. Roedd yr Mewnsefydliad o'r Node.js ar gyfer y gyntaf rhanbarth yn hollol llwyddiannus. A llwyddais I dechrau yr gwenwr wefan trwy'r Node.js ar y gweithdewr lleol gyda'r rhif porthladd a'r porthladd tarmil ac llwyddais I cyferio y poriwr tuag at yr cyfeiriad ac hefyd y porthladd yna. A llwyddais I derbyn yr ymatebiad oddi wrth yr gwenwr I mewn i'r tudalen ar y poriwr yn hollol gywir gyda rhyw neges fel Hello Byd, ond ar gyfer y rhanbarth ar gyfer y Mewnsefydliad o NPM, roedd hyn yn angen. Yn gyntaf y Mewnsefydliad o'r meddalwedd gyda'r enw NVM ac roedd hyn yn hollol llwyddiannus hefyd, ond ar gyfer y Mewnsefydliad o'r NPM, roedd angen I mi I cyd-gasgliadu yr holl meddalwedd NPM yn lleol ar yr cyfrifiadur ac roedd hyn yn rhedeg oddi wrth yr ffôn cof allanol USB ac oherwydd hyn, roedd hyn yn cymryd gormod o amser sef dros 12 awr ac yn y diwedd fe aeth yr holl gyfrifiadur yn ymludwyd neu gludwyd. Dwi'n dychmygu mae'r diffyg o'r adnodd yn y cof ac hefyd yr gwaglau ac hefyd yr gyflymder o'r darllen ac hefyd ysgrifennu ar yr cyfrwng ar fai.
achos roedd gyda ni dim ond yr ffon allanol cof USB. Nawr, heddiw, dwi'n mynd i geisio yr un peth, sef i Mewnsefydlu Node.js ac hefyd NPM. Ond nawr, fod y cof yr un peth fel o'r blaen, sef 2 GB, mae gyda ni yr disg caled yn ytrach na'r ffôn cof allanol, ac fe dylai darllen ac hefyd yr ysgrifen oddi wrth ac i'r gyfryngau yn ychydig yn fwy cyflym, ac yn obeithiol fe fydd hyn yn gwneud y gwahaniaeth. Ynglŷn at y gwahaniaeth rhwng Debian a Dev1, mae'r Dev1 yn diffygio y cydran o'r Debian sydd yn galw System D, a dyma'r y beth sydd yn gwneud yr Dev1 yn ysgyfnach ac yn alladwy i rhedeg oddi wrth y ffôn cof allanol USB, ac wedyn ynglŷn at y gwahaniaeth rhwng LXQt ac hefyd Trinity fan yma, mae'r ddau ohonynt oddi wrth yr un teulu Qt gyda'r desgfrig Trinity fan yma, y trafodaeth cynerach o'r desgfrig TDE sydd yn trafodaeth poblogaidd o'r desgfrig seiliedig ar llyfrgelloedd Qt. Felly, yn ôl i'r dudalen archwiliad, os ydyn ni eisiau i Mewnsefydlu Node.js ac hefyd NPM ar Linux, mae angen i ni i fortleio at dudalen tryddegol fan yma, oddi wrth docs.npmjs.com, a dyma fe. Felly, ynglŷn at lladrwytho ac Mewnsefydlu Node.js ac NPM, os ydyn ni angen i gyhoeddi neu i Mewnsefydlu becynnau i ac oddi wrth yr restrigaeth gyhoeddus NPM neu un sydd yn angyhoeddus, mae angen rhaid yn gyntaf i Mewnsefydlu Node.js ac hefyd yr rhyngwyneb llinell gorchymyn NPM trwy'r defnyddio a ydy'r rheoliwr trafodaeth Node neu'r Mewnsefydlwr Node, ac wedyn mae'n dweud yn y testyn byddgar yr ydyn yn gadarn yn argymell defnyddio yr rheoliwr trafodaeth Node fel NVM i Mewnsefydlu Node.js ac NPM. Nid ydym ni ddim yn argymell defnyddio Mewnsefydlwr Node fod yr llywediad Mewnsefydliad Node yn Mewnsefydlu NPM yn y pregell gyda'r caniatadau leol, ac y mae yn gallu achosi gwallau yn yr caniatadau pan ydych chi'n rhedeg yr becynnau NPM yn holl fudol. Felly mae'n dweud, nodwch i lladrwytho yr trafodaeth diweddaraf o'r NPM ar y llinell gorchymyn, rhedwch yr gorchymyn canlynol NPM install namin egg NPM. Felly os rydyn yn torri mas o'r top fan yma, ac wedyn os rydyn yn newid y defnyddiwr i'r gwreddyn fel hyn, ac wedyn os rydyn yn mewnbynnu yr gorchymyn fel hyn, npm install namin egg npm, mae'r neges gwall yn arddangos, mae'r gorchymyn NPM nid yn canfywyd, ac mae'r hyn yn gwir oherwydd nid oes yr meddylwedd hon eto ei Mewnsefydlwyd ar y cyfrifiadur hwn. Felly, os ydyn eisiau i defnyddio NPM i Mewnsefydlu Node.js ac hefyd NPM, mae angen ni
i forlliw fan yma. A dyma fe. Ac wedyn os rydyn yn sgrolio i lawr, dyma'r dogfennaeth. Felly mae'n dweud i Mewnsefydlu ac hefyd i uwchraddio NPM fe dylech chi defnyddio neu rhedeg y sgript Mewnsefydliad. I wneud hynny, fe allwch chi ar un ochr llawrlwytho ac yn rhedeg y sgript yn waith law neu'r defnyddio yr gorchymyn ec URL neu get yn canlynol. Felly, os dwi'n nawr yn alsgrifio y llinell hon, neu clicio ar yr eicon fan yma i alsgrifio, nawr, os dwi'n yn gwneud y pwy ydw i yn y terfynach, mae'n dweud fe ydw i yn reddyn, ond mae angen i mi i fod yn yr amgylchiad o'r greddyn. Felly, fi'n angen i SU, wedyn namin, wedyn greddyn. Nawr, fi'n gallu gludo i mewn y llinell alsgrifwyd. A dyna fe. Nid oes ddim curl yn canfywyd. Felly, beth am yr get? A dyna fe. Nawr, mae'n dweud mae angen i cael ac wedyn i alygor eich terfynach i dechrau defnyddio NPM neu rhedeg yr canlyniad i'w defnyddio yn ar. Felly, os ydyn yn cydnabod yr ffeil sydd yn galw pwynt bash rec fel hyn, a dyma'r cydnabodiad ar gyfer yr NPM union yn yr ffeil pwynt bash rec, sef yr ffeil gorchymyn rhedeg ar gyfer y dechreuad o'r cragen bash sydd yn ei rhedeg pan ydyn yn defnyddio y terfynell fan yma. Felly, os ydyn nawr yn gadael mas o'r terfynell fel hyn, ac hefyd fel hyn, ac wedyn os ydyn yn dechrau y terfynell newydd, ac nawr os ydyn yn newid y defnyddiwr gyda'r amgylchiad i'r greddyn fel hyn, a dyna fe. Nawr, os ydyn yn darllen trwy'r y dudalen, ac mae'n dweud i wirio y fod NPM wedi ei Mewnsefydlwyd, mae angen i wneud yr gorchymyn namin fi NVM. Os mae'r hyn yn allbynnu NPM, mae'r hyn yn arwyddocau roedd yr Mewnsefydliad yn llwyddiannus. Felly nawr, os rydyn yn mewnbynnu gorchymyn namin fi NVM, a dyna ni, mae'r hyn yn arwyddocau roedd yr Mewnsefydliad yn llwyddiannus. Nawr, os ni'n parhau i darllen yr hyfforddiannau, nawr, os ydyn eisiau i lawrlwytho
cyd-gasglu ac hefyd I Mewnsefydlu yr gychlyngad diweddaraf o'r nod. Mae angen I wneud hyn. NVM Mewnsefydlu node. Felly os rydyn yn mewnbynnu yr NVM Mewnsefydlu node, beth sy'n digwydd? Yn amlwg mae'r cyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda'r rhyngrwyd. Nawr mae gyda ni y neges roedd yr Mewnsefydliad wedi methu oherwydd y diffygiad o'r cyd-gasgladwr ar gyfer yr eg neu'r eg. Felly mae angen I ni I Mewnsefydlu hyn ar yr cyfrifiadur. Felly os dwi'n yn dechrau terfynell arall, ac felly os dwi'n yn mewnbynnu y gorchymyn dpk eg namin s, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd sef eg. Mae'n dweud nid yw'r eg Mewnsefydlwyd, a does dim unrhyw gwybodaeth amdani hi, ac wedyn os rydyn yn gwneud yr un peth gyda'r eg ac mae gyda ni yr unwedd neges hefyd. Felly, mae angen I ni I Mewnsefydlu o leiaf yr eg ond cyn hynny mae'n syniad dar I diweddaru y rhestr o'r becynnau fel hyn. Dwi'n defnyddio yr gorchymyn sudo I defnyddio'r caniatadau ar gyfer yr defnyddio'r gweddill, ac wedyn rpt cysylltnod cyrchu, ac wedyn diweddaru fel hyn. Roedd hynny yn cymryd o ddeutu 30 eiliad. Nawr mae angen I Mewnsefydlu y cyd-gasgladwyr eg I cyd-gasglu yr cod tarddiad ar gyfer eg fel hyn. Ac nawr mae'n dweud wedi y gwrthydedd hon, fe bydd 168 megabytes o'r gorfod disg ychwanegol yn ei defnyddio. Ydych chi'n eisiau I mynd ymlaen? Ydw. Roedd hynny yn cymryd o ddeutu 5 munud. Felly os ydych chi'n nawr yn mewnbynnu y gorchymyn eg gyda'r namin fi ar gyfer y trafodaeth, a dyna fe. Maen wedi ei Mewnsefydlwyd ar yr cyfrifiadur. Felly rydyn ni'n gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr cyd-gasgliadwr eg fel hyn. Felly os rydyn nawr yn mewnbynnu y gorchymyn eg namin fi, a dyna fe, mae'n hefyd wedi ei Mewnsefydlwyd ar y cyfrifiadur. Felly yn ôl i'r terfynall ar gyfer y defnyddio'r gweddill, rydyn ni'n gallu redeg y gorchymyn I Mewnsefydlu node fel hyn. Nawr mae gyda ni neges gwach arall, sef mae'r gorchymyn I wneud yn diffygio. Felly, os rydyn yn gwneud dpk namin s ar gyfer yr gwneud, ac mae'r hyn yn cadarnhau, nid ydy'r gwneud wedi ei Mewnsefydlwyd,
Felly, os ydyn yn gwneud yr app cysylltnod cyrchu i Mewnsefydlu make fel hyn, ac roedd hynny yn cymryd oddeutu 30 eiliad, os ydyn yn enghraifft mewn bynnu gwneud namin fi, a dyna'r gwybodaeth ar gyfer hyn. Felly, os ydyn yn dychwelyd i'r defnyddiall ar gyfer y defnyddio'r rhywedyn, ac na'r yn alfredig y gorchymyn i Mewnsefydlu Node unwaith eto, na'r mae'r Mewnsefydlwr yn defnyddio'r cydgalladwyr i cydgalladwy y becynnau ar gyfer Node.js, ac dwi'n dyfalu fe fydd hyn yn cymryd hyd at oriau. Wel, mae'r amser nawr yn 38 munud wedi 5 o'r gloch yn y prynawn. Rydyn mynd i dachwelyd hwyrach i parhau gyda'r Mewnsefydliad. Rydyn mynd i adael yr rhybediad hwn i barhau. Wel, mae'n hyn nawr 5 munud i 8 o'r gloch yn y bore dydd nesaf, ac anghlyn at yr Mewnsefydliad o'r NPM ac hefyd Node.js, roedd hyn yn gorffen y ddiwedd am oddeutu 4 munud ar 15 wedi 4 o'r gloch yn y bore. Felly, os ydyn yn atgoffa y hunain, dechreuodd yr rhybediad o'r Mewnsefydlu, yr Node.js a'r NPM am oddeutu 20 munud i 6 yn yr hwyr y ddiwedd. Felly, roedd yr holl rhybediad o'r Mewnsefydliad yn cymryd bron yn 12 awr. Felly, i wirio a bod Node.js ac hefyd NPM ac hefyd NPM wedi ei mewn ysodwyd yn llwyddiannus ar y cyfrifiadur, rydyn yn gallu gwneud rhywbeth fel ar gyfer NVM, namin, gymorth fel hyn. A dyna ni, dyna'r achbyniad, ac hefyd yr un peth ar gyfer NPM. A dyna fe, ac hefyd ar gyfer Node. Ac yn yr un fodd, os ydyn ni eisiau i darganfod yr trodigaethau ar ei gyfer, rydyn ni'n gallu gwneud rhywbeth fel NVM namin fi, dyna fe, ac hefyd NPM namin fi, ac hefyd Node namin fi fel hyn. A dyna ni, mae'n dangos mae'r meddalwedd NPM ac hefyd Node.js wedi ei mewn ysodwyd yn llwyddiannus ar yr cyfrifiadur hwn. Ond mae'r hyn yr terfynach ar gyfer yr defnyddio'r gwredyn, os ydyn mynd yn ôl i'r terfynach arall ar gyfer yr defnyddio'r cyffredinol. Fan yma, beth sy'n digwydd pan ydyn yn ymwybynnu yr un gorffenion fel hyn. Mae'n dwal yn dweud nid ydy'r gorchymyn yn ei dargan fywyd. Felly, i datrys yr trafferth hwn, dwi'n dyfalu, mae'n angen i ni yn unig i atodi y cod ychwanegol i addasu yr amgylchiad ar gyfer yr defnyddiwr yn yr un fodd fel oedd wedi ei addasu ar gyfer yr defnyddio'r gwredyn.
Felly, os ydyn ni'n cydadodi yr ffeil ar gyfer yr gorchymyn rhedeg, ar gyfer y cragen, ar gyfer y terfynell, fel hyn, ar gyfer y defnyddio'r gwredyn, sef cat point bash rec. A dyma'r llinellau ychwanegol i addasu yr amgylchiad ar gyfer yr defnyddio'r gwredyn yn yr cragen bash. Felly, rydyn ni'n gallu alysgrifio hyn fel hyn. A wedyn, rydyn ni'n gallu dylygu yr ffail dyfodolaeth ar gyfer yr defnyddio'r cyffredinol fel hyn. A wedyn i gludo i mewn yr destun detholwyd fel hyn. A dyna ni. Mae angen i gywirio fe yn ychydig. Enghraifft ar gyfer yr ambiwolyn yn y prif lythrennau home, mae angen i ni i newid hyn i fod yr pregell ar gyfer yr defnyddio'r gwredyn fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n ychydig y ffeil, ac wedyn, os ydyn ni'n dechrau terfynell newydd, fel hyn, nawr, os ydyn ni'n mewnbynnu yr un gorchmynion fel hyn, NPM namin V, a dyna fe, ddim 0.39 ddim 1, NPM namin V, a dyna fe, 8.12.1, ac wedyn nod namin V, a dyma fe, V 19.4.2, ac nawr os ydyn ni'n gwneud y gorchymyn NPM namin cymorth, dyna fe, ac hefyd NPM namin help, neu cymorth, a dyna fe, ac wedyn nod namin cymorth, a dyna fe. A dyna ni i gyd ar gyfer y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darchymgod yn defnyddiol. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dyma tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.